Чӑваш Ен художникӗсем кашни ҫулах хула кунӗ умӗн «Савнӑ Шупашкарӑм» курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫак йӑлана 10 ҫул тытса пыраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Тӗп хулан сӑн-сӑпатне мӗнлерех кураҫҫӗ-ха? Кун пирки Нина Куропаткина сюжетӗнче. Ҫурла уйӑхӗ тӗлне Шупашкар тата та тирпейленет, капӑрланать. Чечексем ҫеҫке ҫураҫҫӗ. Хула ҫыннисем те ҫак тапхӑрта ыррах та хаваслӑрах пек туйӑнать. Чӑваш ӳнерҫисем те хӑйсен туйӑмӗсене уҫса парас тӗллевпе паянхи искусство центрӗнче курав йӗркеленӗ. Творчествӑпа ӗҫлекен, аталанакан ҫын вӑл ҫакӑн пек конкурссене, выставкӑсене хутшӑнса тата та вӑйлӑ аталанать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн ҫемьепе темелле пуль ӗнтӗ хутшӑнма тӑрӑшатпӑр кашни ҫул. Вара ӗнтӗ кашни ҫул ҫӗнӗ тумсем, ҫӗнӗ ҫавӑн пек хамӑрӑн капӑрсене кӑтартма тӑрӑшатпӑр халӑха. Ҫакна пӑхса халӑх эп шутлап шухӑша каять. Ну тата ӗнтӗ аталанать те. Шупашкар урамӗсем, паллакан сӑнсем, пурте куллен куракан ҫутҫанталӑк вырӑнӗсем. Савнӑ Шупашкара халалланӑ куравра пиртен кашниех ҫакна курасшӑн. Анчах ӳнерҫӗсемшӗн Шупашкар илемӗ урӑххинче пулас. Эпир курмастпӑр хула сӑн-сӑпатне сӑнарланни. Художниксене 10 ҫул хушшинче курава тӳре-шара килсе курманни пӑшӑрхантарать. Тен, ун чухне ӗҫтешӗсем картинӑсене тӗплӗрех суйлӗҫ. Ертӳҫӗсене вара кунта ҫуралнӑ шухӑш-кӑмӑл капӑр Шупашкар урамӗсене тата чиперлетме май парасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов.